gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Kita manday ti rupak Pemintas nakapimpintas mare Pumintasak nakapinpintas lata Puminpintas daytoy rupak. Uray ka lang sala-sala nga kanta-kanta nga umasidag kanyak. Ay na, mingmingan nak ngamin Wanan, mingmingan kan. Anya ngay ti makita. Pimo daw matarupam. Correct! Ha? Ay, naglaing kan abaak akagawad. Papudawag pa'y dahi ti rupak maray. Nakapudpo daw lang arudan. Di ka pa'y lamap nagdita? Ay na, pumudaw pa'y daytoy, tay nakapudaw launay, jay kas lakapudaw te bawang. Nagpudaw lang arudan. Saan matla na pintas akitaan? No nangisit mo tatangad mo, kat napudaw tarupam. Awan bibiyang kau no nangisit amain, basta tinapatag, napudaw to'y rupak. Antay, pingkay kita yung tirupa ni Nana Tuyang. Ha? Apay aya tirupa na? Nakapudpo daw. Jay rupa na laang mat tinapo daw. Ang nakapudpo daw at talaga, antay. Wan, amak, ipaspasikat naman ang ititersena ni Marikuanang. Ay, permi nagadungarod ti tattao ang nakapila amang kita itirupa na. Kasla artista. Ay, agpasikat manen ano kasta? Una, kunanangarod nga iso kanon ti kapintasan dito'y kabildatan. Ay, di la agbain mat. Adu pa iti agpa-picture ka na agpa-autograph kan kuana. Ha? Ibusamot tante kwartata pagpapapintas mo to yan. Apay, anya kumatigatangam aya. Ay, damagang pailaeng. Naibusan ti bugoong ken asin dito'y kusina. Kaut? Awanan ti bagas a kaninta. Kasanuta ngayon nga agbyag. Nawan aminan. Taday tarupam ti gasgastusam. Uray mabisinanta. Basta mingmingam daytoy rupak. Maayayo ka. Tada asawam anapudaw ti rupa na. Ay, sa anak man lang may ayo to yan. Di ka man. Kat no tunggal kita anak. Madlaw ko anak kapig-pigkat dagita matam akumit kita kanya. Anya? Di imay man ang nagpaspasikat ni Marituyang di Twitter senam, Marikuanang. Wen amare, oray la nagsalsala ken nagkankanta. Anya nga itimpaspasikat na. Jay rupa na Nagbii mga minapim mo daw. Apay, talaga apim mo daw? Wen, kasla na okisan abawang. Ay, kasanungay no agbalin anaksat anaukisan abawang. Ay kung umisitin Ay, naukisan ko nam. Ay, ang mga numaksat day jay. Ay, wan anya. Ay, sapay agkararuar, tao may agpasipasikat. Awanan numaksat, talaga ang umisay. Marurudak pare. Sa balitan ni Tuyang ka. Apay bot? Uno na namot niya pagpapintas na gasgastusan.
Ngam dagiti kasapulan mi, ije balay may. Ay, problema day ta Problema talaga, pare. Ilamang mo man kayo dagiti usar na iti rupa na. Ayun na niya. Di mo itadkan kwa na. Wayne, ay naglaing ka talaga ng agbalakad, pare Kapitan ka talaga, idol. Badong, nangikabilam ijay pagpapapudaw to'y ropak. Di mo damagan kanyak, tawan amok dita. Katno yung kabel ko lang ditaw. Awan mo tan. Ang mga nun taray ti ipos uno alote ay. Dinakman lukon si kabadong. Nagaduday jay, nadagsan, tamay saset, itaray ti ipas. Ang mga no asaw, wenno pusa, tinangitaray. Agtal na ka man. Maamwak lang nga inlamang mo makita. Ay, awantin lamlamang ko, tuyang. Jak ugali ti agilamang iti saan ko ako kwa. Naimbaga malamaw, Kapitan. Sino da ito'y nagpuraw tiro pa na? Ninanatuyang day tangkay. Siyak da ito, Kapitan. Apay kabutang nak. Kung naklaki na white lady a black lady. Ah. Alawan na kwarog tamang natindag ti kararwakit saanan nga agsubli. Ay, kasano ay ti agalaw, nanatuyang. Ay, siyak ti makaamaw, Kapitan. Na? Unaw, kayat mo ang maragraglatan di kararwam. Tabaybay antayon nga agkatang-katang. Ay, saan? Saan? Wan ko namlatan kang. Sige. Nanatuyang, nakatinagan nga ti kararwana. Ay, di tababa. Ay, aglisi ka kwarog ta mga numabad ka. Ay, umay kan, kwarog. Tabay. Basta umay ka. Kasangsango naklangarudan. Mala, kumpasan ta da ito'y kanta, ka? Sige. Hey, Pearly Shale from the ocean. Agsublikan kararwan ni Kapitan. Sige, agsala ka magkwaraw. Ay, mabaina. Nadula aming pagbainam ko ma. Ni Uncle Ma. Ay na, no saan kang agsala? Saan nga agsubli ti kararwan ni Uncle Ma? Kaya't mo mapasamak na ita kwarog. Ay, sana. Sige, ulit. Agsala kaon. Sige. Pearly Shale from the ocean. Ay na, lawlawon ta asalaan ni Kapitan Kwaraw. Sige, ituloy mo tiyag kanta. Sige. Pearly Shale from the ocean. Kararwan ni Kapitan agsublikan. Pearly Shale from the ocean. Inteng, nagsublen di kararwam. Nakasublen. Unay katapan nakakigtot kun ang nakakita iti rupa ni Marituyang. Nga uray la nakargragan ta kararwam. Win, kapag namin apim mo daw iti kasta unay ay iti rupa na. Ti kunana siguro akat pumintas. Anya ti imbaga na kan kaya. Mapukpukaw ka no, di may sa aset a pagpapudaw na. Ha? Suspitsa na nga inlamang ni pare ba daw. Isu akayat na kano nga ireklamaw. Ha? Kahit anya nga ti imbagam. Damagam ni pare ba ko na ka. Jak imbagbaga nga inlamang na. Siyak ngamin tinangisingasing nga ilamang na ti usar nito yang. Apay nga men, akas tatiin singasing mo. Isumat ngamin tigat-gatangan na. Di pagpapintas na. Saanin agumatang iti buguong da. Kastay na kuna akong tuyang. Awan amok di ta mapukpukaw a pagpapapintas mo. Ay, sapay nagnginatinggatang ko ijay. Ay di nakpabasulan ko na langaruday. Inusintiya. Ay, awanan. Saan ako na pumintas? Aguray ka man, tuyang. Apay? Aguray ka. Di mo ikidam da kita matam. Ha? Taapay manain. Ingatom da kita imam. Dua nga ima? Wala. Anya ti paramid mo kanyak. Basta surutan ti bagakin ka. Ita, agnganga ka. Ha?
Isa ronom nga ingatom dagita sakam. Ha? Dua saka? Wain. Apay nga min aya? Ay basta ramidem. Aday ta? Agnganga ka. Ah. Napinpintas ka no nangisit day tarupam tuyang. Day Day talang ti kayat ko nga ibaga. talaan? Nagadutim pa aramid mo kanya? Mala, mabalin mon nga ibaba dagiti imam ken sakam. Agtugaw kan iti limpyaw. Wanmat nga may nanatuyang. May mayat no nangisit day tarupam. Mas bagay mao. Kasta ka day, kwaraw. Wala na. Tapno may bagay di ta nangisit agugot mao. Ha? Black beauty ako na tanukwa. Kasta aya. Duha kamin kinitata ba dong anang ibaga. Mas bagbagay mo no nangisit ka. Aya? Sige man nga raw. Tay nakdamagan kin ni Maribanang. Maran, ibagaman kanyak ti pudnaw. Anya apudnaw ti kayat mo amaamuan? Mas bagay ko tinangisit arupa, wanaw na pudaw. Kwa, Mare. Mas bagay mo tinangisin. Ay, maikatlukan anang ibaga iti dayta kanyak, Maray. May mayat nga men, no maisubli jay sigod alangam, marituyang. Malaman tuyang. Agudong kapailaang. Adda nga rud mapan ko gatangan ijay ilay. Anya ti gatangan. Jay pangpangisit adito rupak. Anya. Kunayo amas bagay ko tinangisay. Pues, pangisitit nga raw dayto rupak. Di ka la map-map na. Sigay tayo nakaon. Gumatang kamot na iti bagas ken sidain. Nambarak ko ma. Tila ang pagpapintas kaw ti gatanga. Paggatangan ta nga iti pampangisit di tarupam nana. Agbirok ta kwa raw. Bayadan ka. No pampapu daw. Ado ti amok apaggatangan. At da amok apagpangisay. Ha? Anya day ta kwa raw. Di ugeng. Isun ati ipula-pulagid mo di tarupam. Sigurado ang umisit adagaws. Kaya't mon samat ajak agplitay kwa raw. Ay, saan mo't nagmina ti gasolina. Nalang raw. Itulod nak iti paggatangan iti pagpangisit iti rupa. Kasano ay kang isit ti kayat mao? Jay nangis-ngisik ngam ugay. Ay, amangan no kayat mo pa'y abaliwan day ta desisyon mao nanatuyang. Saan kaun abaliwan? Final decision? Yes! Amom ka din anya manan tinapanan ni Marituyang iti kalman. Sa dinaw, Mare. Napangimatang iti pampangisit iti rupa. Anya. Imbagam kanu ngamin amas bagay na tinangisit. Wan ngam jakmat amo amapan gayam gumatang ijay il iti pangpangisay. Kitaan tantuman no anya tagbalin alangana. Anya nga iti kanin tantuyang. Tadi ka maggimatang iti bagas. Imbagak lang aruden ken ka. Saan aday tabagas ti prioridad ko? Ay, sas. Anya yater, aramidam di tarupam. Badaw. Epektibo mo laang di usarak apang pangisay. Wine, effective. Bagay ka, san ka day? Ay, uston. Isardeng mom. Na, tapay ko mga isardeng ko ngay. Amangan no masubraam. Agtal na ka man. May sa aset ti ginatangkaw. Jak pa'y nagudwa, pag sardengan na kidain. Sayang di ingatangkaw. Ay, talaga problema ni tuyang ko, pare. Agsakit ti ulok ken kwa na. Apay mo nun? Saan mo't ngagluto iti kanan may? Diyan mo't latarupan ng tiyas asikaswin na. Ay kasla balasang harod Saan pa'y ang makagatangan iti kanan may abagas, pare? Diyan mo't langin pagpapintas na ti badbajitan na. Ay padasamanan nga ilamang Diyos usarin na, paray. Ay, pangurin na kun Di panguran na ka.
Pang-upanguran na pare. Nagadun apang orday ta. Oh my God! Kwanang, di kag batbatay. Ay, Na, una yun nakiktot mo ang nakakita kanyak, Marikwana. ay na, kunak no asino kay tayan. Ay, Black Beauty anya, Maray. Ni kumarim at tuyang daytoy. Kuna nga minti kaaduan, amas bagay ko tinangisit. Iso a pinangisit ko to'y rupa. ay na, di ka lamap-mapnag. Kaya't mapo mo daw tarupam iday. Sa itata na umaka pinangisit mo manayn. Amam no anya tinagbalinan na. Ay di mo nito, Loy Maray. Ay na, nagbalinan na black and white. Ay, sana mabalain! Sana mabalain! Ay, kanday tabok mau, awan lang ka ipaunat mau, untun kwan ipakulot mau. Anya ngay, kas nasagad di ka kersangnan. Ay, agbababawi ako, Ay Maray. na, awan ngon, Maray. Di ka lang amin map-mapnek, itilangam. Anya nga itan, nagbabawi ka. Ay, nahan na toyang. Map nagkangamin itilangam. Tapno awan to, tipagbabang yan. Ala, sige. Ditang tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangay.